Assalamu alaikum. Aijja 18 tarík Epril 2025, cúkkurbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Malaysiar Wengriye Bormar militari sorkaror gonsongoré larái tamaibólla aros goijjé dé zana giyé. Mamra mazé Mog bagiye laráir mazé bondí gorí raikkíl dé héntu 170 femiliré eri diyé dé zana giyé. Bormar mazé busal óiye dé héçe 4000 foijjonto manúic moriyóre 5000 foijjonto manúic gail óiye dé zana giyé. Arkanor razdán Aikafot ar Cópru mazé militari sorkare plin loi hámla goredde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céc foijjonto saibólla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói dé hailla Thailenor decót Bangkokor mazé Asiyanor dec ókkol loi militari sorkaror gonsong Min Aung Hlaing mitinot boiccé dé héçe Malaysiar Wengri Anwar Ibrahime militarir gonsong Min Aung Hlaingoré ehón Bormar decór mazé soledde laráire bondó goríbolla aros goijjé dé zana giyé. Héndilla aró Bormar mazé bair decór modot ókkol asanor sáñte golai faribólla rasta kúli dibolláo aros goijjé dé zana giyé. Mog bagiye militarittún ar héndilla negra zong ókkolor femili dóriyoré rakí dil dé héntu 170 femiliré eri diyé dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025ot Bormar mazé busal óiye dé héçe goto haillar riport onuzayi 3668 zon manúic moriyóre 4824 zon manúic gail óiye dé zana giyé. Héndilla aró 129 zon maincóre aij foijjonto tuai nofádde ó zana giyé. Arkanor razdán Aikafot edde Cópru mazé Mog bagi militari larái soillíl dé zaga ókkolor mazé militari sorkare plin loi hámla goredde zana giyé. Militari sorkare plin loi héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi hámla goríyoré pablik ókkoloré hóti goríyoré górbari sára gorí feladde zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibólla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.